Hello, boy, song jotono lamsogo ani YouTube channel long ke tini ang haino hai phapi kan rong ibak samalanian bagai ketal video tu phai tini kang bo jaga thana nai nrong side man gen rong nai tong di an video no pa sak jora te jodi no rong sai mana muchung khang ke tini ang bo jaga wa thangai tong ke logi tong di rong ani pa sak jora te video no nai tong di hingke tabuk nai di just biragi bazar cross khaidrop naidi tei asake torkha yango pointo mana asuk din kha koyekdin tongkha 3-4 din tongkha phladung mani pore wata tabuk pointo tei komiya kho nai negredi ta phono yang sunamura saito tei kobang kho mayo nagredi pura joto tei lomjak no lomjak kho kisa se komiyo tus komi bayo kho pura ngomno nugui wana soka tabuk phano tei komiya khungke ba maring ediba oh mayo tini busuk tarik tong tini 29 August ngai tong to phanche tei komiya kho nai thangte ang tini sauni resiwan ang tini bo jagao thana nai tong ke tini ke ang thana nai tong sunamurawo samung nangman bagai kaisa jaga nainani bagai ke no ang khaklayo no ramo nukhang ke belai no sa jaga no tong thok jaga na hanai ke ang taw thangai tong sunamurawo Finally inge tini je jaga final mane a jaga sok paikha naine di jaga busuk nai thotok tei tong thotok hingke naine di wati phaimani tei komiya kho mayo jal subulai tong hublasa tabok Aaa Mela mana abo biang bakhang naine legena hindi tho hingke norong nugui no mankhana Aaa Mela mane kokoboi no Aaa Mela no omo pura naidi busuk jal se bahike saklaijak bahike aro mangle kunphan palmali omo nugui ne pura tei simi haw nugui tongkha aro ba bahike a ka ba ang kunphan palmali pura borok bo naini asake kwbangma hingke finally sok paikha ang je jagao tini phaina mani nainai di norongbo oh mayo asake tei kotorma torjak yango pura ta phono tei kitsa phono komiya kho nainai di jal bunai rok bo bangmani borok yang rok tebo kona tongo do borok asisi sijagya mane video camera o kha asik sijagya ta hingke nainai di bahake borong jal bulai tong masa ka haino jal tai laijak ayang rok haini kwbangma angbo brong nai tokha a kokoboi da aman na hanai brong ni a je jal bo mate oro thupsa ka pura a gana no jal bulai tonglayo ba haino slow motion ke no boi dong man bulasa jal hain tirik angke naine ni hini bojung simi wait khaisoka ba hain slow motion ke tepse tisai tongo tirik ke omo ke temasa jal bunan bage ready phaijau ka naine di tei se nai di haino thang tongo yang tei no pura aske tei kotorma mo mayo marangjak sukangle tabok ge temasa oi tikes klai kham blasa omo bunai off white genji sumjak mo bunai jal nainai di wati phaine tei lomani ta phan chikesep ya kho nainai di kisa kesep ka haipana asuk komiya khota nainai di ta phano se tei dil yango o jaga no arom lai o jaga no a phalai ong tongo mane ani business pura o jaga o
borongni jalbumani business bo komiya haisi naidi ase manjauka marno hingke tabo ke sing sokpaikha jat ani mela ongma jagao aromani mela o jagao pura teibo asuke marke thangai tongo arom naibo asuke kwbangma naidi sakarogo haino kalaijak aromani nainan bagui ta yang bo yang side kisa phaikha nainan bagui tus nunghuya borok mamang se kwbangma hingkeba aing tis thangai ma naisene omo hingke borong busuk a mangkha nainai da tera kutukjakno sido saimalia nainai gena mo busuk a kotoma blasa 500 টাকা দিই সবটি সব এর আরো সস্তা বেশে কাতলা রুই মিলে তো কোড়ি বা কত কই দিন ধরে 2 কেজি মাছ 500 টাকা কইছা বেশি কইছিনি কাতলা মাছ না কাতলা কই দিছিস মাত্র আগে আর 600 আচ্ছা যা পছন্দ কইলে কোন কত আরে কাতলা কত দিলে বলেন নি কাতলাটা দামে তো আছে কাতলাটা 1 কেজি কাতলাটা 1 কেজি হইবনি 1 কেজি বেশি এটা কত এটা 200 না না hingke tini aromani melao phaimani tini a kwbangma no nai thangsinai je mansak nai no thangnai angbo hingke o jaga bo a tongo yang ongke pura kathang pura mar kotoma katla rok tam rok angasik arok bo sini do haban norong to sini tongna ni katla rong le katla puri tongo nai mano konsa 1000 আর কোন মাছ কত মাছ 1500 টাকা উঠছে 1500 টাকা উঠছে 1800 টাকা hingke thasing pro ang nainan thangya da bosai karama jagao bosai hinjak tongkha jal buman jagao ayang bakhani a no yang sokai khwa pura mono haino boidam salai tongo da mili jagyang tongo da baksa o jagani ব্যবসা khaine rongka o jagana a paine o jagana haine buino dam khlai phali tongpiro asukke mar o mayo business borong no srungnani business hingke tabo ke yang kicha sakatai naine gena saka kawai bahike nok ayang side ti borok bo kabang manu to nuka haipano yang sakatai ge tebo marta ma kirima singsa bahike kip kiriwo yang ti naine gena bahike nukjak yang tingke pura nuhuru tau mayo pura teilili yang gana teibo main road ba gari rok choli oi tongo yang ka pura switch gate tahan tam pumo am to nyohone salayo thike saimi angbo do kenai nei di mayo arom nai rok ba haike jalya sagi tong ma no haise morok bo hingke tabo ke sok paike jat ang naina musungmani je boino ba haike arom hnaine tei sakao ba bahike brong arom hnaine pura naina musungmani omona ang bo dinni chimi dinni ke pura nuk phaike mokol buskang bai nai di asuk ke nai thotok tebo danger belani kirima singsa simo o jaga teo klai khangle ses te bachli haisi dev dangerous risk te nai di ayang go hanya arom lainani bagaine pura jalchak laijak ma kirima singsa tei bas ke mar hingke nai di borong ni o je aromani mela bahai mayo nai di arok barsugoi tongo je barsukang ke uro kaphayu ta tei basuke mar borok basuke kwbangma mayo marang jak sukang kamo tini nugui pura ekdom surprise nang suka hingke tabung ka paine ni hne naina phaimani sab o ano sini please no comment khai sadi sini tong hangke yang wote bana legre na ak kwbangma tongoi orobo tongo tam bostar o dajak sibla sam khata ma sak kasak rok tam rok mayo podre poda kwbangma nuksuka tini oro phai haisi omayo omake tam asa mose jagor phu omayo as kotoma angke poila laita sing nan dong yang le jagor sipu ma kotoma sida
Muna di ba? Mo ঠিক আছে ঠিক তো গান গান কত Hengke aro mani mela rok to nai akoi phaike angke tabuk sung phirok tei tabuk sung bo jaga thanglai tong norong to ola mano nuk angke saini mangkana heda omongka Neermahal thangmani road hengke tabuk Neermahal gisa habuine berai thangnai iko tabuk ke sok paikha jeng Neermahal borok sikri blasa ako satung giring giring date bui tong sinani ba borok sikri aske satung bo jrang jrang reman bagai tong thogile tongka haipano tungflamani ke marong sukata ekdom satung tungmani marong suka pura yango nai de Neermahal ni tei tabuk phano kisapano komiya kho jewati phaine tei lamani ta komiya kho kisapano satung siring siring phano kisa hanya berai nai grena berai nani ke to belain tong thokjago angke tong ke tabuk kisa berai nai gena ta yang rogo tei rok bahai rok ka hanene yang side bukak yang side bukak thangna hanai thangmani se tam nugui tong kha nongno phunuga nang wana jaknai hengke norong tabuk nugui man nai tei busuk jora tei torkha Neermahal nai nai di agi rok gongka hengke yang gana wata yango tei si phaya yang ne hoite theka theka tongo himjak nai ta aro siri tongmana abrok tus nukjaklia pura tei lomjak mayo wana sokang pura mono nugui ni asuk dine ka tabuk le kisa tei kesbna nangota komiya kho kisa pano tei hengke jara Neermahal phaijak porongke to saino mangkhana he da o jaga no to sini oini tongkhana o jaga asugoi rest rok khaine ayang bui nuka kaman rok rung kamani rok nasik tongo he da ayang ni tei rok nai thotok rok no nailaio amase nai di pura lomjak omose pura lomjak mayo marangjak sukangle omong ke yang main road kanani je khetorok tongmani sidu yang joton lomoi thangbai kangke yang tengke hengke nai nai gire omong ka uma ko nai di abo ke Neermahal orone hoite chikon teke se nukjagai tongo yangke pura tei dil mayo marang suka bele tei kisapon se kesa bia nai gede marangjak suka asike lili hengke Aaa Mela bo naikha Neermahal bo berai kha hengke tabuk ke sung thanglai sinai nogo thanglai sinai aboni bagai sung tabuk kifili dongo hengke tabuk thangai tongo sung nogo omo hengke chini angni area no khopjago hengke omoni bwskangni je school o jaga hengke ang serai pro porimani school hengke tabuk hengke dara asui tongo mo jotono sung ekke paitu phaimani oro total 2000 rupees ni tongo hengke abo katla rod tei tam tonga ba ngasuk saimia norong no sinina sidi bini bumong ke tom hengke boke yang sangai tongo wansuk tongkhana mo asuk din nukje tini boro phaikya hanene tek khoroksa tongo boni bumong ke mimi po omayo black cat seblasa kirima singsa bini mokol anuka mokol kirima singsa pura oro no mathak sinai ani video no hengke sung malai lai phinai next katal blog ani video no nai tongman bagai jotono no belai belai ke hambai।